রোহিঙ্গা আমাদের জন্য একটা ক্যান্সারের মতো হবে। এইটা যদি মায়ানমার ওদের না নেয়, মায়ানমার কিন্তু বলেছে তারা নিবে। Who is the genocider? Min Aung Hlaing. And secondly, Arakan Army. They both are killing the Rohingya people in Arakan. Assalamu alaikum. Aijja 19 tarík, 5 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja hoiyúm de Bangladecór ei AK Abdul Mumene kessú Ruáingar babote hotá hoiyé, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Baade Arkanor mazé Mog bagi ókkol ei asé de hítara añára Ruáingaré modot gorédde iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar decé bidecé añára Ruáinga ókkole e zine station gorér, añára Ruáingaré hontará zulúm gorér, hontará genocide goijjé, iínor babote kessú hotá hoiyé, iíno onorár muúntun kessú tulí dórium. Tóile mor báiyain, age añáráttu gorá foredde ki, Arkanor mazé añárár maa bóinain baf báiyain húndilla dukkót hoctor mazé asé de, eén thaimor mazé añáráttu báfa foredde hodún, añárár muúntun aiyédde ar gín. Kiyá, eén thaimor mazé óddo Bangladecór refuji kemor mazé añára Ruáinga ei mozulum ókkolóre marar mazé aijjó híyan no táma, añárár mozulum maa bóinaindóre bicí zulúm gorér Bangladecór kemor mazé aijjó. Fottí din asé ezzon duizon mari féler, guli maijjé, doñla zogorá diyé, endilla toóñcat. Hás gorí aññí age hétararé bicí azzur gorí hoiyúm, onorá añára Ruáinga koum bicí ocántir mazé asé, kessú thaim óile onorá ekkaná gorí támao, añára Ruáinga mara. Bormár mazé yó sáf gorí Mog bagiye militariye mari fúrai féler. Bangladecór kemor mazé yó héndilla añára Ruáinga kessú hóraf maincé mariyóre manúic fúrai féler. Mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, endilla ibá fétana gorá ibá bon goró na onorá. Kiyólla súno koumor nizor koum nize fúrai félar. Bolke dekídde muúmikká zaiyóre aró 50 bosór, 100 bosór zaman añára Ruáinga honó cánti gorí honó duniya yiánor mazé táki no faribó. Tóile añárar koum ibá zodi ki Arkanor mazé yó zai no faredde óile, badiya Bangladecór kemor mazé yó endilla gorí e hoicca fuain burá manúic ekkú zodi mari féledde óile, tóile inor cánti hondilla óibo? Inor cánti honó duniyait nái. Tóile añára Ruáingar babote AK Abdul Mumene ki hoiyé de onorá ekkaná gorí fúni só, e uggúa añára Ruáingar babote kessú hotá hoiyé. Bec lamba asé bidiyo, aññí onoráre lamba gorí no fúnaiyum. Barí gorí 1 minit anik onorá aññí fúnai, fúni só ekkaná gorí. রোহিঙ্গা আমাদের জন্য একটা ক্যান্সারের মতো হবে। এইটা যদি মায়ানমার ওদের না নেয়, মায়ানমার কিন্তু বলেছে তারা নিবে, তারা বলেছে ওদের প্রোটেকশনও দিবে, তারা বলছে ওদের নেওয়ার জন্য যে ধরনের ব্যবস্থা দরকার আমরা সেটা করব। তারা আমাদের বন্ধুপ্রতিম দেশ, আমাদের শত্রু না। কিন্তু যখন তারা পাঠায়, তারা তো ওদের বাঙালি বলে নেওয়ার জন্য তারা পাঠায় না। তবে আমাদের বিভিন্ন রকম তদবিরের ফলে তারা বলছে নেবে, এবং আগেও নিয়েছে। 70 দশকে, 80, 90 দশকে তারা বিপুল সংখ্যক রোহিঙ্গা নিয়ে গেছে, সম্মানের সাথে নিয়েছে। কিন্তু ইদানিং, তখন আপনার তাদের উপর স্যাংশন ছিল, তখন আন্তর্জাতিক সম্প্রদায় এতভাবে ইনভলভ ছিল না। আর এখন এই আন্তর্জাতিক সম্প্রদায় ইনভলভ হওয়ায় আমরা আইন কানুন অনেক বেশি বাড়িয়ে ফেলেছি। আন্তর্জাতিক সম্প্রদায় দেখেন, UNHCR, তারা কোনো দেশেই এই রিফিউজি যেখানে আসছে, যেখানে তাদের দেখভাল করে, কোনোদিন তারা তাদের স্বদেশে পাঠাইতে পারে না। তাদের এই ট্র্যাক রেকর্ডই নেই। একটি অনেকে বলবে, যারা ক্রিটিক বলবে যে ওরা চলে গেলে তাদের চাকরি চলে যাবে, ওরা আছে বলেই তাদের চাকরি আছে, সুতরাং তাদের কোনো গরজ নাই। বাট বাংলাদেশ সরকার প্রুভড, প্রমাণ করেছে যে আমরা আলোচনার মধ্যে ফেরত পাঠাতে পারি। তো আমরা এই মায়ানমার এবং বাংলাদেশ Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó, AK Abdul Mumene ki hoitó saádde, añára Ruáinga ehón Bangladecólla tarálla buli hoiyóre kensaror moto óigiyoi, engode kensaror dhoil óigiyoi, añáráttu mane zulaf óigiyoi goi Ruáinga iín. Tóile yar age age yó añára étararé defélailam, Bangladecór mazé refuji ó baade añára Bormár mazé gosá dilam. Yá yó añára dibolla hotábattára hoóir, lizaibó beggún no nizailé yó kessú hom manúic tará añára gosái faijjúm. Hondilla báfe héen hoilé zendilla tará lizaibó mogor Bangala hísab gorí. Zendilla naki yar age yó de Bangala héen hoilé, yó goi Abdul Mumene nizor mukké hoór. Óde ítar liza de háñsa, óde Bangala hoói tará estemal goré, Bangala hoói dhake ítararé. Añára Bangala hoilé ki añára onorá zaiyum néki? Berkúl nozaiyó. Yar age añárar Ruáingga koum bekuf accíl, duniyai nosintó, hétalla añárar koum de asé hottúnor mazé hondilla gorá foribó de hoói no, ettó Bangala dhakilé eggúa ze honó dhílla Bangladecór mazé de añárar aró zulúm bec gorér. Hénkoi 78 mazé, 91 mazé, 95 mazé, endilla endilla thaim etará rifuzi ókkol thaimor mazé abar wabes decór mazé gil goi de kiyólla? Bolke Bormár mazé zulúm gorédde, zenosaid gorédde, híyattu aró Bangladecór refuzi kemfor mazé añáráre zenosaid bec goijjíl de, híyanolla bóli zagói foijjé de. Zeén néki ehónor mazé zendilla soler héndilla. Ehón 2017 mazé refuzi óiyore aijja 2024 foijjonto añára Ruáingga hodún maa bóinain mari félaiyé Bangladecór refuzi kemfor mazé, hodún báiyain ziyól gola diyé asu asu hoói hoói. Tóile añáráre yar age zendilla Bangladecór mazé zenosaid gorí, Bormáttu zenosaid gorí Bangladec duñra de, Bangladecóttu zenosaid gorí Bormát duñra de. Toi añára leçfeçor mazé táki goi, añára nize nisiniti no fai, añáráre de Bangala bóli hoói dhakito de. Ehón Bangala bóli hoilé onor ar ham no dibo, ar hás gorí itará Bormár mazé manúic dibo, Arkanor mazé gode haré dibo de. Mor báiyain, Arkan hon har, Arkanor mazé hókumot hone gorédde, Arkanor mazé górbari hattú asé de, kessú hoói no fari. Etará hoitó sádde añára Bormár loi hotá hoiyí, tará lizaibó. Beggún nonileyó kessú manúic añára taráre gosái faijjúm, di faijjúm. Abdul Mumene héen hoitó sár. Kintu añára dekídde Arkanor mazé horé dibo de manúic. Haré gosáibo de, Mogoré náki Bormáre? Kessú kessú Bangladecór MP ókkole yó hoór, añáráttu Mog loiyóre ham gorá foribó, e asé de íba loi, hétararé dibollá. Ruáingga koum taráre gosáibollá. Iya Abdul Mumene hoódde añára Bormár hókumot loi hotá hoiyí, Bormár hókumotoré ítara hámaká lizaibó, izzotor sáñte manúic kessú lizaibó, beggún nonileyó kessú manúic taráre añára gosáiyum. Añára dekídde Arkanor mazé gosái nofaribó. Honíkkiyoré hon haré dibo, haré dibollá hotá halloi hoibólla de zaga nái héçe. Héçe ounor thal ehón. Tóile mor báiyain, onoráre ar ekkán hotá hoiyúm óide, honnán, zennán néki Arkanor mazé añára Ruáingga ókkoloré Mog ókkole hondilla modot gorér. Bec bídibi nodaháiyum, ekkán dahái, bicí neille bídibi, héçe kessúre fua kululoi modot gorér, kessúre hána fani di modot gorér, kessúre buçor loiyóre oinno mikká lizai modot gorér, hone Mog bagiye. Tóile onorá ekkána gorí ar ekkán bídibi soó, hétara modot hondilla gorí gorédde, añárar Ruáingga ókkoloré, yián ekkána gorí soó. Bec no, baçí gorí deháiyum na, kessú hotá hoiyúm, agottú abas bon gorí diyum, ekkána gorí soó age. Tóile mor báiyain, bídibi solók, aññí kissú hotá hoói ela. Eçé de asé, etarár añárar maa bóin baf báiyain Arkanor mazé zetará asé, Butidong thaunor mazé, etarár górbari de beggún fura de félaiyé. Górbari, kessúr górbari fura de félaiyé, ar kessú báiyaindóre gór tákileyó niyala de félaiyé. Tuáñrattún, tuáñra farar mazé táki no faribá, añárattú iín añárar dohól gorá forer, añárattú iínor mazé larái gorá forer. Tuáñra zaga sári zogói. Héen hoói, tarár mon mozine zai no fare, tarár mon mozin Mondhúri kiyá saileyó, tará guli gorí giyé de oratta bicí añár maa bóinain mari félaiyé. 200-or uore óibo héen hoór. Tóile iya itaráre but loi loiyóre doriya fargarai fargarai oinno mikká lizar. Yián modot héen goillám de yá. Tóile óde óde bídibi goré de iín, bídibi iín tará óilde Mog bagi ókkole bídibi gorí, duniyaré dahár, mane añára taráre modot gorír, military taráre zalar, taráre genocide gorér, tóile añára taráre modot gorír kúla sabafe. Toi aró bicí bídibi ókkol asé, maiyafuain ókkol ódde modot gorédde, hána ókkol dedde, faní ókkol dedde, hondilla gorér. Ó bazi ókkol, añárar hotár mazé hoóde uá, hoóde gujja haçiye agar mazé faní dháler. Ítara gujja haçi agamma faná dhálileyo duniyare ítara bái dahái faredde, modot goredde yían, maredde yían, añárattú kiyé dahái no farer. Kiyólla héen goillé añárar maa boin baf báiyain zetará telifón use goredde asé Arkanor bútore, tará zodi asé lain no táke, intanetor lain yáto dairek telifónor network no táke. Toi yíanolla tará duniyar baár kúliyo zanai no farer. Tóile mor báiyain, etarar hálot óilde endilla, Arkanor mazé hondilla ocánti gorér hoilé ar rasta nái. Ei Mog bagiye uçé cót cót mari féler, eçé 10 zonoré aiyóre bad der. Eçé 10 zonoré aiyóre modot goré fán gorér hoór der. Uçé gór bari beggún fura de félaiye, tarár thíkana uddá nái. Toi añárattú, toi añárar maa boinainottún gom kúala foribó, tuáñra gom. Añára tuáñrare no dhorai. Añára loi tuáñra loi uggúa héen kúa forer Mogoré. Kiyá? Foranor dhor beggúnottú asé dé híanolla bóli. Mor báiyain, decór baáre bútore añár Ruáingga koum zedún asó, beggúne hás gorí añár Arkanor bútore zetará asó, zetará asé, étarallá dua goríyum. Yala aiyé arekka da onoráre bídiyo dahái. Añárar murubbi ókkolé, añárar lidar, ektivist ókkolé kessú demonstration goijjé, duniyaré zanaiyé, ekka da bídiyo goijjé, bídiyo gán aññí onoráre dahái. Añáráre Bormar hókumote jenosaid goijjé, baade Tun Myat Naing Mog bagiye jenosaid goijjé, iín hoibó diya. Tóile onoráre aññí bídiyo cúru gorí, ekkána gorí daháiyum, baade aññí kessú hotá hoiyúm. For 75 years, at the hands of successive Myanmar military regimes and the democratic governments, from the date of independence of Burma from Great Britain in 1948. The irony of the fact is the international community, particularly the United Nations, did not take serious notice of the hidden genocide of the Rohingya people until 2017. By the excessive use of military forces and open genocidal action in the name of area clearance operation in collaboration with the group of misguided racist and extremist Rakhine mob led by Dr. A Maung. Now the Rohingya genocide case is pending in the highest courts of the UN, called the ICJ, International Court of Justice and International Criminal Court in Hague, waiting to find a durable and sustainable solution for the Rohingya people and accountability and punishment of the culprits of genocide. Who is the genocider? Min Aung Hlaing. And secondly, Arakan Army. They both are killing the Rohingya people in Arakan. The irony of the fact, moreover, currently the Burma Ji, ji, mor báiyain, toóu cúkuriya. Añárar kissú báiyain miliyóri duniyaré ekkán bídiyo niyalai dahái, mane añárar koumoré jenosaid gorér agede muthé militariye gorér, Bormar hókumote gorér héen hoóilde. Yehónor mazé añáráre jenosaid gorédde, military general Min Aung Hlaing óite baade bagi zennú asé Arakan Army hoiyóre, etarar Tun Myat Naing óite añáráre beggún miliyóre Ruáingaré jenosaid gorér, tuáñra bondó goró, Ruáingar insáf goró, héen hoiyóre tará eggúa hotá duniyaré ekkán bídiyo niyalai dahái, hás gorí tarálla dilor sáñte cúkuriya zanailam. Tará ze honó harone, ze honó bafe goillé gorók, kintu yián añár nozdikor mazé ekkán bála ham gorér. Duniyaré zanadde híyan. Ó báiyain, yala ítara zinis hín gorí faribó, duniyaré dahái faribó. Añárar mamala zennán asé, yián berkúl hól gorí nofaribó. Zettún foijjonto añára nizor théng ore ore notiyai, zettún foijjonto añára nize átiyar loiyóre mari noloi, añárar Arkan añárar zibonot noóibo. Añáráre decítta mani noloibó, Arkan de noóibo de noóibo. 100 mazé 100% añárar Arkan añárar noóibo, noóibo. Tóile añárattú gorár ki asé? Añára zudi ke honódin acá gorí decítta bonibolla héen hoilé, añárattú nizor théng ore ore, nizottú dorom ore gorí tiyai fara foribó. Duniya yiánor mazé larái nogoillé dec nofá, dec nodibó. Ó military ye fouk, ehón amma larái soler de íbar mazé ók, Mog bagi fouk Arkan híyan. Añára hoódde onoré ki rakíbo de? Raiyot hísabe, gulam hísabe. Hotá yián military General Min Aung Hlaing ye hoiyé, Bangla hodún Arkanor mazé asé, hín Bangla hísabe tái faribó de, gorba hísabe, añára taráre gorba hísabe kodor gorí de. Héen hoiyé, Min Aung Hlaing ye hoói baade yó, Tun Myat Naing ye hoiyé. Tun Myat Naing ye hoiyé de ki, ói añár Arkanor mazé hodún Bangladeci asé, Bangili, hétara añárar gulam hísabe táki faribó de, gulamoré hoóñtte amotto gódde né ki? Gulamoré gulam hísabe raké de. Gorbaré gorba hísabe raké de, héen hoiyé Min Aung Hlaing ye, ite Tun Myat Naing ye gulamoré gulam hísabe raké de, héen hoiyé. Acá gorí de onorá etará dini zonor hotáre mafi fari, kessú hotá buzí faribá buli. Etará añáráre honíkka decítta mani noloibó, zettún foijjonto añára nizor théngor uore nize no tiyai, zettún foijjonto añára nize mari dec azad no gorí, ettún foijjonto añáráre tará decítta mani noloibó. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Mor báiyain, video bí lamba ói giyé goi, video bí eddúr ma fúrai dilam. Añár hotágun fúra foijjonto fúinno de yíanolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.